Nos bon Dios ku ta den e alturanan di sielu, santifiká i glorifiká sea bo nòmber, Tata Santu. Tata danki awe ku un sabat mas ku bo a otorgá nos, nos por ta presente aki manera rumannan i asina ku nos por glorifiká bo i alabá bo. Tata permití ku kada kos ku mi por papia por ta bini di abo i así mi bo respresentante na e momentunan aki. Esakinan mi ta pidi bo no pasobra mi ta digno di nada, sino pa e mérito ku Hesus hasi na krus pa mi. Den nushi nòmber Kristu Hesus, amèn. Nos tema di awe ta The Blueprint. E ta e kapítulo kuater di e buki Médiko Misionero. Pero promé ku mi mi ke kuminsá mi ke hasi un pregunta. Tin un ruman awe ku ta durf di lanta bisa mi su versíkulo di memoria favorito for di den Beibel for di su kabes? Ba rumannan òf e mucha chikitonan tambe por partisipá. Un hende ku bo bisa mi su versíkulo di memoria di Beibel for di su kabes. Mi ta kòrda dia mi ta chikí, pastor puntra e kòke mi ta promé ku lanta bisa ami. Tempunan a kambia. Tin un hende ku tin unu bròder, bròder no tin un fe bròder su kabes. Un tin mester sa presis unda e ta keda, pero ku bo ta kòrda so bo versíkulo favorito di memoria. Bo ta durf? Dikon no? Ta di rumannan ta manda tin miedu di papia. Hermana tin di hermana? Juan tres dieseis. Yeah. Bida eterno. Amen. Amen. Tin un hende mas? Señor ta mi wardador, lo mi no tin falta di nada. E ta pone mi drumi den lugarnan di yerba berde, e ta hiba mi kantu di awanan di sosiegu. Ya, amen. Esei ta Salmo 23, unu. Ya, tin un hende mas? Rumannan, ayer anochi mi a resa den un pasahe di Hermana White ku den fin di tempunan, loke ku lo yuda nos ta, unu, e versíkulonan di memoria di semper den nos kabes i un kantika riba nos kurason pa nos por pasa den e tempunan difísil ku ta bai tini. O mi di, awe mente lo mi puntra e rumannan si tin un ruman ku tin un versíkulo for di su kabes. A yega momento pa nos siña sèrto kosnan for di nos kabes. Pasobra wie weet, nan por lanta tambe aki un par di aña i bisa, Di mas i tin Beibel mas. Anto kon nos ta keda den kontakto ku Dios? Laga nos kuminsá. The Blueprint, Medical Missionary, Chapter 4. Next. Malesa, ken ta e originadó di malesa? Ma tene un hende bisa mi un be, tin be no, Dios ta permití sierto kosnan no pa siña nos sierto lèsnan. E ta totalmente bèrdat e parti ei. Dios ta permití sierto kosnan pa siña nos sierto lèsnan. Pero no ta Dios ta e originadó di malesa, di malunan. Tin tres kos ku Hesus a bini na mundu pa kambia, e peso di malesa, e inhustisia i e piká den mundu. Kiko el a kambia nan kuné? Malesa, el a duna nos health reform dor di Hermana White. Inhustisia, el a duna nos hustisia den su nòmber. Piká, el a duna nos perfekshon di karakter, asina nos por biba segun su lei. Esaki ta e ministerio di Hesus, nada mas. Dus esaki ta e blueprint di Hesus. Esaki tabata ta e motibu, e dulnan ku el a bini na mundu p'e. Na momentu ku Satanas a peka komo promé hende, Hopi hende ta bisa Adam ku Eva, pero Satanas a hasi e promé piká. Algu a kambia. Ora Adam ku Eva tambe a peka, mas a kambia. Anto ora Hesus a bai bai tras su plan perfekto, mahestuoso, Pa awe por salba nos. E health reformer ke el a duna nos di via di e hermana White ta pa nos por yuda nos mes di no bira malu. E inhustisia ku tin riba mundu ta pa esnan ku a muri den su nòmber. E piká, e transformashon di karakter ku nos mester tini, lo bai yuda nos di biba un bida santu i konsagrá. Nos tin dos voorbeeld den Beibel kaminda Dios a permití malesa bini. Nos tin Job i e hòmber ku a nanse siegu. Laga nos bai even den Job unu versíkulo, laga nos kuminsá na kapítulo diesun nan. Ami buska even riba telefòn ta mas fásil. Job 1. Ja? Toen mi ta kuminsá eigenlijk, laat mi wak, foi nuebe of foi shete? Nos a kuminsá foi shete, mi ta resi. I Señor a bisa Satanas, For di unda bo ta bini? E ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bin riba tera i den kana pariba pabou den dje. I Señor ta a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto, ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. E ora ei Satanas a kontestá, Ta por nada bo ta teme Dios, ta por nada Jòb ta teme Dios. Bo no a traha un tranké rondó di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke tin na tur banda? Bo a bendishoná e trabou di su man i su Propiedatnan a oumentá den e tera, ma saka bo man awor i mishi ku tur loke e tin, siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di e presensia di Señor. Hesus, kiko Hesus a hasi kinan? Hesus a permití Satanas, permití Satanas di buta Job riba prueba. Ora Hesus permití algu, mi rumannan, unu, e mes ta saná e bèk, dus e mes ta bendishoná bo bèk, nan no ta muri, nan no ta pèrdè nan bida, I su nòmber ta wòrdu glorifiká. Laga nos bai seki hòmber siegu. Esei ta un bewijs. Un bewijs, esaki ta ta mi bewijs ku ora Hesus permití algu, e no ta kita bo bida. Juan nuebe. Esaki ta e hòmber siegu. Nos ta ban wak aki nan. E ora ku e tabata pasa el a mira un hòmber ku tabata siegu for di su nansementu. Presta atenshon, kiko e disipelnan a puntra Hesus akinan? I su disipelnan a puntr'é bisando, Rabí, ta ken a peka, e hòmber aki òf su mayornan ku el a ku el a nanse siegu? Den e tempu ei, e hendenan ku tabata biba den e tempu ei tabata konsiderá, tabata sa, ku malesa ta pago di piká. Kometiendo piká, e malesa ta bini. Dus e disipelnan n'e momento nan a puntra Hesus, Di kon e hòmber ta siegu? Met andere woorden, kiko el a hasi malu? pekaminoso p'e ta siegu. Anto aki Hesus a kontestá, Ni e hòmber aki ni su mayornan no a peka, ma esaki tabata pa e obranan di Dios wòrdu manifestá den dje. Kinan nos ta komprobá ku ora Hesus permití algu un bes mas, no ta algu ku ta mata bo, ta algu ku ta glorifiká su nòmber. I Hesus mes a kura e hóben aki bèk pa mustra tur e sobranan ku t'e ta Dios, ku t'e ta e Mesias. Sigui. Awor nos ta ban Bijbel. Malesa konsekuensia di violashon di Dios su lei. Dos kos. Unu ta violashon di e lei moral spiritual, ke esei ta konsiderá komo Dies Mandamentunan. Violashon di e lei físiko, ta esei ta e mandatonan ku Dios a buta pa nos. Aaron ku Miriam, den Numernan 12, 5 te 12, ku bo resa e historia di Aaron ku Miriam, nan a peka. Tin un hende presente ku ta kòrda kiko ta ta e piká di Miriam? Anto ki malesa el a haña pa konsekuensha di e piká? El a? Aha, el a murmurá kontra Dios. Anto el a haña lepra. Awor, mi ta den historia, mi por bai rese si no e tempu ta bai laga nos. Den historia ta konta ku Moises a bai pidi Hesus pa pordoná Miriam. Pasobra ta ke pa su ruman muri, tòg? I Dios a bis'ele bon kla, si ta ta Dios su intenshon pa kita e bida di Miriam, pasobra Hesus stima nos asina tantu, dus e no ta outor di morto. Manera ora bo bai un morto e nan ta bisa, ta boluntat di Dios, un no ta boluntat di Dios. Pasobra Dios no ta outor di kita bida di hende. El a Miriam a wòrdu gestraf shete dia i Hesus a bis'el, Si mi ta ta pa mata Miriam, Miriam lo a kai muri na momentu ku lo m'a papia kuné, si e tabata kla pa kita su bida. Pero sinembargo, dankjewel, sinembargo, el a distraf Miriam pa shete dia biba for di e kampamentu. Miriam a kometé un piká, i dor ku e piká ku el a kometé ei, el a haña e konsekuensha di e malesa. No ku, no ku, no ku, ruman, no komprondé mi malu. No ta pasobra bo kometé piká Dios ta straf bo ku un malesa. Esei no ta bèrdat. Dios no ta straf hende ku malesa. Violashon di lei ta. Yama malesa, violashon di lei ta yama morto, pasobra Beibel ta bisa spesífikamente ku pago di piká ta morto. E violashon di e lei físiko, esei bo ta hende den Proverbionan, si bo saka foto bo ta resé na kas, Bo a mi a diskibi e parti ku ta mas importante? Violashon di e lei físiko ta mas tantu loke ku bo ta hinka den e tèmpel di Dios. Si bo ta profesá ku bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, anto bo tin ku biba segun esaki. Bo a haña miel, den Proverbionan 25, 16 ta bisa, Bo a haña miel, kome solamente loke bo mester, pa bo no yena dimas i sak'é bèk. Hopi di nos ta kome for di loke ku nos kurpa fisiológikamente, mi mes ta un, bo kurpa fisiológikamente por aseptá, anto asina bo ta yena, bo ta bira mas yen. Anto mas yen bo bira, mas malesa bo ta kumprando pa bo kurpa. Kora bon, ami mester a haña un un shòk pa mi por a kambia bai kome otro. Pasobra imaginá bo sintá na dòkter, dòkter bisa bo, bo tin suku. Anto bo no tin ni cuarenta, bo no ni subi cuarenta aña ke men, anto ya caba bo tin sucu den bo trinta, den bo edadnan yong. Pasobra mi tabata comete pica, violando e ley fisico cu Dios A duna mi. Sí, brother, punta pregunta. Ya. Konopele huntu. Ok, laga mi splik'el asina aki. Beibel ta bisa, Pago di piká ta morto. Dus e pago di e piká ku ba biba, e ta bay bira morto. Nos a nanse den un kurpa pekaminoso. Nos ta biba den un mundu pekaminoso. Ña? Tin bia nos ta kometé pikánan nos no ni sa ku ta piká nos ta tin ta kometé. Ok? Dios a duna nos un bida. Ora El a duna Adam ku Eva bida, El a hasi nan perfekto. Un ta tin niun ora so den su plan ku nan lo bai muri. El a traha nan perfekto. Pero kiko a pasa ku nan a bira imperfekto? Nan a kometé piká. Dus met andere woorden, nos ta kometiendo piká, no ta Dios a manda nos kometé piká, pasobra manera a bròder bisa wei den lès, El a duna nos un keuze. Nos ta kis e kaminda bon, nos por kis e kaminda malu. Anto segun nos kis, esei lo bai bira uiteindelijk e bida ku nos lo hiba. Awor El a otorgá nos wèl shetenta aña di regalo. Manera mi wela ta bisa, Señor Hesus a otorgá mi shetenta aña di regalo. Mi por bisa dòk bròder Walker spesífikamente no na e ta skibí pasobra el no ta den no, pero mi mi kòrd'é mi ta bin bèk riba bròder, na unda bròder por resibi e Beibel. Ora ku pero mi a kontestá bròder su pregunta? Òf mi sigui lèg un bechi uit? Ya. No. Awor wak, brother, ki brother ta pensa di e grupo ku lo keda na bida te n'e binida di Hesus? Nan ta muri, nan ta bai shelu na bida. Dus nos tur no tin ku muri. Ta e e bida ku nos skohe pa biba Lo bai riba ku si nos ta muri den bista di Hesus, den nos ta muri riba tera si òf no. Pasobra lo bai tin un grupo ku ora Hesus bini nan ta na bida ainda. Anto mas mi ke meni mi no ta bai bisa ku ta asina, mi ta bisa esaki ta mi eigen idee ku segun mi ta studia mi ta mira ku na momentu ku ora bo kue e e e e personanan aki ta e personanan ku ta hasi e trabou mediko misionero. E personanan aki ta e personanan ku a transformá nan karakter. E personanan aki ta e personanan ku a bisti nan mes for e kabes te pia ku Hesus. Awor, si mi ke ta parti, un moment, ku mi ke ta parti di e grupo ei, tin kos ku mi tin ku kambia. Tin kos ku nos tin ku bai kambia. Awor, ma mi ta bai na rudia, na pia di Hesus, mi ta puntra e, Señor, kiko mi tin ku kambia? Yuda mi pa mi por kambia. Kiko mas mi tin ku kambia? Anto tiki tiki e ta mustra mi. E promé kos ku el a mustra ami ta e trabou médiko misionero. Pa mi por transformá mi karakter. Anto el a haña mi bon pasobra el a e kos a interesá mi. E kos a interesá mi asina tantu ku mi ta tum'é asina serio ku tur dia di nobo mi ta lanta pa mi hasi mas i mas mihó. Pa cambia mi mi parti paden. Brother. Ya. No, mi no ta no, no comprende mi malo. Mi mi ami a bay pidi Jesus algu pa yuda ami cambia. Esey ta algu personal. Ah. Ya. Ya. Ujú. Ujú. E gracia. Ok, mi ta contesta brother asina aki. Pa bo yega na na ke bida eterna tin un proceso y un caminda pa bo cana. E proceso cu bo cuminsa cana aki ta cuminsa warda e mandamentonan, no ma bautisa. Ma bautisa dus mester tin un transformacion, no solamente ma ba den awa nanse di nobo publicamente, sino mi mester muri mi ami Paden, aki ku aki mester muri. Dus e kosnan ku mi tin gana dje. Dus e tayo i galiña, na mi ta usa esei komo voorbeeld, e tayo i galiña ku mi gusta kome ei, mi tin ku bai kambi'el pa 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 wòrtel, bijvoorbeeld. Pasobra Dios a bisa mi pa mi ta limpi, mi mester kome manera Daniel a kome. Un momento, brother. Dus bo ta kuminsá e kaminda, bo ta kuminsá kana. Segun bo ta kana, bo ta bai aseptá e morto di Hesus i bo ta mir'el komo hòmber. Wak kon un persona manda su yu pa bin muri pa ami awe, pes pa ami ta salbá. Awor, pero e einddoel di alles Ta e bida eterno. Pasobra Hesus bini, ta esei ta wòrdu otorgá na bo. Awor bo por bai bisa, Bo mi mi ta bai asina e ku nan. Na momento ku bo ke bisti bo mes ku Hesus, ku bo deklará ku mi ta mi ta yu di Dios, mi ke ta pertenesé na su grandesa, na su gloria, na su amor, e momento ei bo ta deklarando tambe ku bo ke bida eterno. No. Ja, inderdaad. Ah. Igualmente, ja, inderdaad. Tin pastornan di iglesia ku lo no drenta reino di shelu. Ma komo ne, anto esaki, pasobra mi a pasa hasi un énfasis riba esaki. No ta para skibí den Beibel ku atventista ta esnan ku ta bai shelu. Mi a bisa koki vários be. Dios Hesus mes ta bisa ku e tin karné di otro kunukunan. Dus, no ta e, no ta e palabra adven, e palabra adventista ta nifiká, kiko, laat mi puntra esaki, tin un hende ku por bisa mi kiko e palabra adventista ta nifiká, e nifikashon di e palabra adventista? Tin un hende sa esaki? Amen. Ya toch? E ta e mensahe di tres angelnan. Ya, e di shete, nos ta warda e di shete dia komo e dia di deskanso di Hesus. I nos ta pro prediká, proklamá, e mensahe di e tres angelnan. Ma tendele, ke a papi'é? Ke a bis'é? Ya, esnan ku tin e testimonio di Hesus tambe ta nifiká. Pero esei no ta nifiká ku nos spesífikamente ta bai shelu. E personanan ku bai shelu ta esnan ku a obedesé. Awor tin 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 hende den atventista ku afentu pastornan ku bo ta keda wecha ta hasi sierto ku nan ta bisa what? Pero esei ta nan ku Dios, pasobra uiteindelijk ta Hesus tin ku husga nan i no nos. Pero esei no ta nifiká ku outomátikamente ora bo bira atventista bo ta salbá. Pa salbashon tin un kaminda di kana, tin un trabou di traha den nos mes. Pasobra Hesus kere mi rumannan. Hesus e biaha aki ke bin e no ta bai ku yun hende ku tin e menor piká ainda den nan. Pasobra den shelu nobo lo no bai tin rastro di piká. Ta tin wende mas di tin pregunta e brother? Amen. Ya. Amen. Mhm. Mm-mm. Ja. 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 Amen. Amen. Ku nan keda para na lado di Hesus i warda e lei di Hesus. Awo, pa mi no brua. Ki mi ta bisa? Si, e violashon di e lei físiko ta algu ku nos por ta hasiendo tur dia. Pasobra e ta muilik, pasobra no tin tin hende awe ku ta wou numa nan ta tene pa promé be den nan bida e parti aki. Pasobra nos por ta hasi kosnan ku nos kurpa, nos no ni sa ku ta piká. Awor, ban wak kiko Dios ta bisa di esaki. Mi ta resa e djakinana, mi a Esaki ta un pasahe di e buki Health, Counsels of the Health, zoiets. Mi no sa kon e ta bisa na spañó òf ni na papiamentu, pero e buki yama asina i mi a pidi Tiffany tradusiel e pa mi na papiamentu pa mi por resa pa e rumannan. Mi busk'é. Even wachten. Ja. E Kreadó di hende a forma e mashin bibu di nos kurpa. Kada funshon ta traha maraviyosamente sabí, i Dios a komprometé su mes na mantené e mashin aki den kondishon saludabel si e hende lo obedesé su lei i kooperá ku Dios ku Dios. Kada lei ku ta goberná e mashin humano aki mester wòrdu konsiderá meskos komo berdaderamente divino den su orígen, den su karakter i i importante meskos ku e Palabra di Dios. Pasobra e ta importante. Nos kurpa ta importante mesun kos ku e Palabra di Dios. Dikon, rumannan? Nos kurpa mester ta testimonio. Si nos kurpa ta testimonio, testimonio ta palabra di Dios. Nos kurpa mester ta testimonio pa otronan di Dios. Manera bovoorbeeld, si bo ta ta un hende, na mi bot'é riba mi mes. Rumannan mira mi ora mi a kuminsá bin misa bèk promé promé, tòg? Kon mi ta ta? Tòg? Mi ta ta hopi yen. Ora mi kansa mi ta ala rosea di di baina bo tende mi ala rosea di un meter fo'i mi. Pasobra semper mi ta kansa, anshá. Ya. Mi a haña e buki Médiko Misionero, m'a siña, m'a mira hepa Jennifer. Pa bo por kambia sèrto kosnan bo tin ku kambia bo mentalidat. E mentalidat di kon bo ta kome, e mentalidat kon bo ta biba, kiko bo ta hasi. Ku ki edat bo ke muri? Kon bo ke representá Dios? Ku bo ta bisa bo ta bai iglesia bèk, mi ke representá Dios. Di ki forma? M'a kambia mi hábitonan, m'a baha mi 23 kilo, m'a kambia mi manera di pensa, mi karakter, mua, e ta bini, so Roma no a wòrdu traha den un dia, pero mi ta hasiendo mi bèst. Pero m'a dal un stap. Mi n'ta bisa mi ta perfecto. Mi n'ta bisa cu tur cos cu mi haci ta een, twee, drie. No. M'a dal un stap. M'a kies mi ke ta un testimonio pa otro. Mi ke ta un sirbidó di Hesus. Pa disidí esaki personal. Siman pasa, dos siman pasa nos a bisa Ku hende tin mester di hende ke men di. E les a bisa, nos a papia di koe tòg, nos mester di otro un tiki pa wòrdu salbá. I un hermano di ku mi, pero salbashon ta individual. Ta bèrdat. E salbashon ta bira individual na momentu ku bo kis personalmente. Abo ta kis personalmente. Pero yudando otro, manera Hesus a yuda otro, e ta wòrdu skibí den buki. Jennifer a yuda e hermana aki limpia su tuin. Jennifer a hasi tal i tal i tal. Ata Jennifer a papia malu ku tal hende. Esaki e tin ku kambia. E ta wòrdu skibí. Anto ora Hesus bini, mi tin ku duna kuenta pa kada un akto, pa kua kada un kos ku mi hasi. I esei nos tur sa. Laga nos sigui. Kada akshon di sin kunes i i inatento, kada abusu poné riba Señor su maravioso kurpa mashin, dor di no tene kuenta ku su leinan spesífiko di e kurpa humano ta un violashon di Dios su lei. Nos por kontemplá i atmirá e obra di Dios den e naturalesa, pero e kurpa humano ta esun di mas maravioso. Komo ku e leinan di naturalesa ta e leinan di Dios, ta a ta plenamente nos deber di studia e leinan aki kuidadosamente. Nos mester studia nan nos mester studia nan rekirimentunan pa nos mes kurpa i forma nos mes na nan. Ignoransha den esaki ta pika. Ignoransha den esaki ta pika. Dus tur dia bo por ta kometiendo pika ku bo propio kurpa den bista di Hesus sin sa. Ta p'esei mi a bisa wei tin bes nos ta kometiendo pika nos no sa. Awor nan ta bisa no, den Bijbel ta para di Dios a duna permit pa kome galiña. Rumannan sa mi laatste mi ta tin un grupo di hendenan ku no ta adventista. Gewoon mi konosé nan, nan a mira ku m'a kuminsá spòrt, ku sierto kosnan ta bai bon, m'a stoi bebe tur mi remedinan, nan tambe ke. Pasobra nan a mira nan tambe ke, dus nan interes a lanta. Dus ora nan puntra mi of ku nan sinta nos papia, nan ta tende atentamente. Nan a lanta, e grupo aki a lanta siguiente dia mes, mi a kuminsá haña app di foto di kome kiko, di kome tal, ata Jennifer, mi a bai hasi esaki. I nos ku ta den iglesia, ku Dios a regalá nos e informashon aki na eerste hand, nos ta tum'el for granted. Nos no ta hasiendo hopi kuné. Pasobra nos bisa, ya, Hesus a permití, ata Hesus a permití Noenan despues e deluvio kome karni. Pero tambe el a duna nos informashon di kiko karni ta. Tambe el a bisa nos kiko e ta bin hasi ku nos kurpa. E no a hasiel e pa semper. El a duna e permit den e momentu ei pasobra e mes a destruí ku awa tur e kosnan ku el a traha pa nos kome. Dus e intenshon nunka ta ta pa nos keda kome asina òf biba asina. Awendia hopi di nos ta struggle ku stòpmentu di kome galiña. I nos ta kometiendo piká kontra di nos mes kurpa kada bes ku nos kome dimas, kada bes ku nos kome for di ora, kada bes ku nos di eso? Ok. Kada bes ku nos kome kosnan ku no ta bon pa nos kurpa, anto kaminda nos sa ku bo kome saki chips. Esei ta ta mi tentashon, ku nos kuminsá ki chips, e salu ei ku tin den chips, e zeta ku tin den chips, ku e ta afektá nos nir, nos kurason, nos kurpa. Nos sa, pero tòg nos ta hasié, pasobra e ta dushi na boka. Mi no ta kere ku mi ta kaba awe, pero laga nos hasi esaki als laste pa nos terminá. Kon nos por kambia e kosnan aki? Kiko tin ku kambia? Bo por bisa, bo por bisa wak hòmber, loke hermano a prediká, hermano tin bèrdat. Mas si piká, bo yega kas, bo saka, bo habri fishidèl, bo saka kiko, bo saka tòrn, bo saka bolbi. Kiko tin ku kambia na nos? Ora bo ke kambia, no, foral bo hábitonan di kuminda, aki ta algu ku tin ku kambia na bo. Aki algu tin ku bòltu. Bo eigen wil. Pero pa bo eigen wil bòl bo mester tin determinashonnan. Determinashon di bisa, mi ta stòp pasobra mi ke sigui e lei di Dios. Mi ta stòp pasobra loke Hesus a manda pa mi ta bèrdat. Mi ta hasiendo mi kurpa mes daño. Anto esei ta algu ku nos mes tin ku bira konsiente di dje. Si awe loke ku mi bisa no a konvensé bo, ta Dios a duna nos kada un responsabilidat pa nos por investigá, studia, resa di nos mes pa sa kiko ta e bedoeling di bèrdat. Si awe mi palabra no ta konvinsente pa bo, okey, geen probleem. Pero bai buska bo mes. Bai investigá kiko Dios ta verwagt di bo i kiko e ke di bo. Hermana? Ja. Pero Dios no por yuda nos si nos mes no tuma e determinashon. Dios ta yuda nos na momento ku nos no por nos mes. Ya. Dios no por bisa bo, Jennifer, stòp di kome koi awor aki. Dios por wak tambe ku un mama ku un yu. Un mama ta bisa un yu, no hasi tal kos. Pero e mama por papia mil un shen bes. Si e kos e ta den e yu i su kabes pa hasiele, anto si e ta un hende kòpig manera ami, e ta bai, e ta bai hasiele. E determinashon, e promé stap pa permití Dios su man yega na bo ta ora abo habi porta. Anto ora bo habi porta ta dor di tuma e determinashon di mi ke kambia. Di bèrdat mi ke hasi asina ki anto ora Dios mira esei, Hesus, e angelnan lo grita den shelu, Aleluya! Anto Hesus lo yega na su bo reskate pa duna bo e man pa tene bo pa kana ku bo riba e kaminda ku e ke pa bo ta. Un no tabata fásil pa ami, hermana. Ami, ku kuminda tabata ta loke ku ta e promé kos ku mi ta pensa riba dje ora mi abi mi wowo ora mi lanta e kama, ki mi ta e kushiná awe? O ka o ki mi o ken mi ta e bèl bai wak kinan ta e kushiná, mama, wela, ken? Of kome na mama, kome na wela, mesun kos. Kuminda pa mi ta ta ègt mi bida. I pa kambia e kos ei, mi por a keda resa hasi orashon kuantu be ku mi ta kes. Na momento ku ami a bisa awor sí ta basta, awor sí mi ke yudansa, anto e ora ei e kosnan a kuminsá. No ta fásil. E no ta fácil, mi no ta bisando ku e ta algu fácil, pero e ta algu ku bo tin ku hasi pa bo. E ta un determi, e ta un desishon ku bo tin ku tuma personalmente, individualmente. Entonces esaki e último, ora hóbennan i muhénan a kombertí berdaderamente, konsientemente, nan lo mantené nan mes na e leinan di bida ku Dios a stablesé den nan. I asina evitá di kousa debilidatnan físiko, mental i moral. Obedensia na e leinan aki mester wòrdu hasí un responsabilidat personal. Nos mester tin un su nos nos sorry nos mester tin ku sufri malesanan dor di violá e lei. Nos tin ku duna kuenta na Dios pa nos hábitonan i práktikanan. Ta p'esei e pregunta no mester ta kiko e mundu lo bisa, pero kon ami, profesando di ta kristian, ta trata e habito, e habitashon, e kurpa, ku Dios a duna mi. Lo mi hasi lo mehor pa mi salú spiritual temporalmente dor di mantené mi kurpa komo tèmpel pa e Spiritu Santu, bida aden Biba aden òf lo mi sakrifiká mi mes na e standardnan di e mundu su ideanan i práktikanan? Mi ta laga e rumannan ku e pregunta aki personal pa kada ken kontest'é den nan kurason. Danki pa skucha mi, danki pa durmei. Laga nos baha nos kabes pa nos terminá hasiendo un orashon. Tata Santu, danki pa ta ei presente den e charla aki, ku bo por a yuda mi splika loke ku bo ke bisa bo yunan. Danki pa a usa mi dor medio di abo pa mi por spierta e iglesia di e kosnan ku nos tur tin ta hasiendo robes. Tata, duna nos un man. Yuda nos. Yuda nos kana riba e kaminda ku nos tur su kurason ta deseá ta riba dje, kual ta e kaminda pa e bida eterno. Pa ora Bo bini, Tata Santu, den nubianan di shelu, un korona por wòrdu botá riba nos kabes, un paña blanku na nos kurpa, i e angelnan kargando nos nan den nubia, hibando nos shelu. Den e portanan di bo stat, Tata Santu. Esaki ta e pidishon, e petishonnan di nos kurason. Pasa bo man kurativo riba esnan ku awe riba sabat ta malu, Tata. Laga ku próksimo bes nan tambe por ta presente huntu ku nos. I esnan ku no ta bini serka bo, Tata, eifó nan tin un hende, un hende ku ainda mester drenta, Tata Santu. Guia nos pa. Yega na dje, e kaminda ei pa tresele na kas serka bo. Esakinan mi ta pidi bo, no pasobra mi ta digno di nada, pa e merito ku Hesus a hasi na e krus pa mi, Tata Santu, den dushi nòmber Kristu Hesus. Amèn.